Bol ve bereket içün, Vatanda tınçlıq içün sağ ol, Allahım. Qorantam olğanı içün, bahtlı balalıq içün, bitam, qartbabam içün sağ ol, Allahım. Любить и свободно говорить по-крымско-татарски, создавать языковую среду и учить обычаям и традициям. Все это про детский центр ABM. В банкетном зале «Сарабуз» для воспитанников и их родителей провели большой праздник «Барь Байрамы». Bugünki bayramımız asılında baar bayramı dep adlana, çünki baarde bizde ABMde çoq bayramlar bir kereden rast keldi, o Navrez bayramı edi, Oraza bayramı edi, em de ABMniñ dört yaşlığı biz qayd ettik. Onıñ içün biz balalarnıñ eyecanlarını, nasıl deyim, yeñmek içün, sanada çıqışlarda özlerini, istidatlarını yahşı köstere bilmek içün mında toplandıq. Teessuratlarımız şimdi biraz özüm eyecanlanam, kerçek aytsam. Men ümüt etem, balaçıqlar bugün kerçekten de analarınen beraber raatlanacaqlar ve bayram müitini bütün ömür hatırasında qaldıracaqlar. В центре «Ana bala merkezi» обучают родному языку с самого раннего возраста. Воспитанники детского сада подготовили целую концертную программу, а также выступили специально приглашенные гости. Малыши переживали, но достойно справились с поставленной задачей. Qaviy sağlığıñ içün, hayat barlığıñ içün, fedakârlığıñ içün sağ ol, Allahım. Qaş, közüm, baş içün, qorpamaq içün ve ata-tırnaq içün sağ ol, Allahım. Biz pek azırladıñız bu bayramğa. Şiirler ayttıq, oynadıq, laf ettik. Yırladıq. Men bugün bayramnı pek begendim. Bugün kerçekten pek güzel duyğularımız bar, çünki bütün sevgimiznen çalıştıq, balaların Dinara ocamız ögretti. Azırlendik. Biz bek begendik. Medeniyetimiz bilmege, ana tilini bilmege, unutmamaq içün böyle kontsertler kerek keçirmege. Men bilesem, tilimiz pek müim qorantalarımızda, onıñ içün biz tırışamız balalarğa ögretmege. Quvanamız ABM merkez bar içün. Yaşasın ABM!